Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. L'émission Koz pou nou, la plus vieille émission de la chaîne. Elle a au moins 10 ans, cette émission-là. Nous, on vieillit, mais elle, elle vieillit pas parce qu'elle, elle est en perpétuel mouvement. Oui, parce que tous les semaines, un nouvel artiste, une nouvelle artiste que l'on reçoit dans cette émission-là. Aujourd'hui, on traverse les océans. Oui, l'océan Indien, c'est des océans quand même, hein. On va un petit peu plus loin. L'île voisine, l'île sœur, la cousine, comme on dirait, l'île Maurice, et avec quelqu'un. Vous avez dû connaître son père, Roger Clancy, Marie-Josée Clancy aussi. Lui, c'est Michael, il est avec moi ici. Bonjour, Michael. Bonjour, Jean-Claude. Ça va bien ? Ça va très bien. Ouais. Et si je parle créole de La Réunion avec toi, est-ce que tu peux me comprendre ? Bien sûr. Ou été bèrsé la tèt pétèt tro pré d'in roulèr ou d'in kayanm, ou plito d'in ravane. D'in ravane. La tèt bèrsé tro pré d'in ravane, oui. Ouais, c'est ça. C'est pour ça que la musique est entrée de plus petit avec toi. Ouais. Tu as été depuis petit dans la musique. Petit, bercé depuis petit, depuis ma naissance, je peux dire. Parce que mon père commençait à chanter de très, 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 très jeune, à 16 ans. Oui. Il a commencé à chanter. Et ma mère avait 13, 15 ans, ouais. Ouais, ouais. Et moi, ben, je suis né après, je suis venu au monde après. Mes parents étaient déjà dans la musique. Et moi, je suivais tout le temps. Ouais. J'étais même bébé, ils me racontaient qu'ils m'emmenaient avec eux sur scène, derrière la scène, dans la poussière. Ah, mais après, comme on dirait chez nous, il y a de l'eau qui a coulé sous les ponts, sous les ponts depuis. Hein, et tu as progressé dans la musique. Toujours, je faisais des concerts, je faisais des concerts dans des groupes à Paris même, hein. J'étais à Paris, je faisais des concerts, des soirées dansantes, des dîners dansants. Roulé ton polo, roulé Michel Polo, roulé ton polo, roulé Michel Polo, roulé ton polo, roulé Michel Polo, roulé ton polo, roulé Michel Polo. Mé mo fé atansion, mama vini, ya trouv sa ladan, ya trouv sa ladan, ya trouv sa ladan. Mo fé atansion, mama vini, ya trouv sa ladan, ya trouv sa ladan, ya trouv sa ladan. On nous dit toujours que le séga de La Réunion, la façon de jouer le séga de La Réunion, la façon de jouer le séga de Maurice, c'est un petit peu différent, hein, le rythme est différent. Est-ce que toi, tu le sens ? Parce que toi, tu as habité en métropole, tu as habité à La Réunion, tu as habité à Maurice. Est-ce que tu sens la différence, hein ? Ah, beaucoup. Je sens beaucoup la différence. Mais depuis là, quelques temps, là, pas longtemps, je vois que le rythme réunionnais commence à se rejoindre un peu avec le mauricien. Ah ouais. Et il y a deux, trois morceaux que j'ai écoutés. Moi, je connais pourquoi. Hein ? Ouais, dis-moi tout. Je sais pourquoi. Parce que beaucoup d'artistes de La Réunion vont faire les enregistrements à Maurice, là, avec des musiciens de Maurice. Ah oui, d'accord. D'ailleurs, avec les musiciens de Gérard Louis, avec les musiciens de Cassiar, avec les musiciens de Alain Ramanisson. Beaucoup, ouais, ouais, il y a beaucoup qui vont là-bas pour ça. Beaucoup d'artistes ici tournent avec, que ce soit Misty, par exemple, ou, ouais, toutes les artistes de la famille KDM, Family, avec Mustapha Badi qui nous regarde aussi là-bas. Eh ben, beaucoup de ces artistes-là vont tourner là-bas, vont s'enregistrer là-bas. Et donc, c'est pour ça qu'il y a une petite couleur de Maurice dans la chanson réunionnaise et vice-versa. Tora, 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 tora.